Hello, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa sawv daws, kuv yog Laj Tsawb. Hnub no kuv yuav los nrog nej tham txog ib tug tub hluas, nws lub npe hu ua Ntsis Xyooj, nws nyob rau Thaib teb. Nws yog yav tas los no kuv muab nws tos tuaj tim no thaij kuv daim nam lub npe hu ua Hlub Tsis Muaj Tso. Tiam sis mas tus me nyuam tub no, nws tus nib xaiv coj tsis zoo. Nws yog ib tug tub hluas, nws nyiam ua tub sab heev. Nws nrog peb cov phooj ywg tag nrho, leej twg li nyiaj los yeej tsum nws muab tag nrho. Tsis tas li ntawd, kuv muaj ib lub koob thaij 5000 nyiaj Amelikas. Nws hais rau kuv hais tias nws yuav coj mus thaij nkauj. Kuv xav hais tias tag nrho peb twb yog phooj ywg thiab ces kuv muab qe mus rau nws mus thaij nkauj, tab sis txog thaum kawg nws muab kuv lub koob thaij no coj mus lawm, nws tsis tau nqa los rau kuv. Tsis tas li ntawd, cov phooj ywg tim no yeej ntseeg ntseeg hais tias nws twb yog ua ib tug phab ej thiab ua ib tug phab ej los rau ntawm kuv ces lawv ntseeg nws siab, ces lawv hais tias kom nws pab coj tib neeg tuaj ua qhov xwm, lawv ntaus nyiaj mus rau nws, ces nws mus yuav seem cov nyiaj tseem tshuav li 1000 tawm nyiaj Amelikas, nws tsis muab rov qab rau lawv. Tus ntxhais no lub npe hu ua Yeeb Thoj, muab nyiaj rau nws li tus ntxhais lub npe hu li no. Tsis tas li ntawd ces nws tuaj tim no nws tseem dag peb cov kwv tij Hmoob tim no ntau tshaj plaws no tus me nyuam tub no. Nws hais tias cov khaub ncaws nws mus ntawm niam laus Paj Kub, nws pab niam laus Paj Kub hnav ua thaij duab, nws hais tias yog nws li, nws hais tias nws muag li no, tab sis mas lawv hais tias lawv xav tau, tab sis nws tuaj ua phab ej rau kuv tias lawv yeej ntseeg nws lawm. Lawv xa nyiaj mus rau nws, nws kom lawv xa nyiaj mus rau nws no ces lawv xa nyiaj ntau ntau mus rau nws, tab sis txog thaum kawg nws cia li ploj lawm, nws tsis xa khaub ncaws tuaj rau lawv. Thiab nws tus me tub no yog ib tug nws tus nib xaiv coj tsis zoo thiab, nws yog ib tug neeg nyiam nyiam khaus tes thiab nyiam nyiam mus nyiag lawv nyiaj. Tag nrho peb cov phooj ywg sawv daws tsis yog kuv ib leeg xwb na yom. Ces nws nqa kuv tej khoom muab kuv txhua yam dab tsi mus lawm los kav liam, nyob rau ntawm kuv yav tas los no los kuv twb kav liam lawm. Tam sim no kuv yuav, vim li cas hnub no kuv yuav tawm los hais qhia rau nej sawv daws paub, ces kuv ntshai hais tias ib tsam nej sawv daws tseem yuav tsaug dag. Nyob rau ntawm no kuv hais qhia rau nej, yog tias nej ntseeg no ces nej muab rau hauv siab, yog tias nej tsis ntseeg no kav liam. Vim hais tias nws dag peb cov Hmoob ntau ntau heev no, nws tuaj tim no dag cov Hmoob tim no ntau ntau heev hais tias tej sawv ntawm nws coj no thiab tej khaub ncaws nws hnav ko twb yog nws muag. Nws hais li ntawd lawv tias lawv xav tau no ces lawv xa nyiaj rau nws, nws kom lawv xa nyiaj rau nws ces lawv xa nyiaj mus rau nws, nws cia li ploj lawm. Ces nws dag lawv li nyiaj ntau li ntau. Tam sim no cov kwv tij Hmoob tag nrho lawv sawv daws kom kuv los ntawm no hais pub rau nej sawv daws paub thiab. Yog tias nej pom tus tub hluas no thiab nej nrog tus tub hluas no yog phooj ywg no ces thov kom nej sawv daws ceev faj me ntsis thiab. Hnub no kuv hais ntau li no xwb, ces yog hais tias muaj dab tsi no los peb mam li sib hais dua. Ua tsaug nej sawv daws.